si pangdam pajirlo. Nelitum ladak KSA Hardang Langpi arong pen pini ladak kechengsi mate first birth anniversary Association Rehabilitation Center along Santipur along kepaman pon ningkan isi kechok. Labangso Rehabilitation Center along pini ilitum manpeng kethe nangchetongdun. 24 number Deopani constituency kehai MAC Sarbon Telenga kuma lapen ke ilitum kachinghon Sangpi BDC person Ellis Teronpi, lapen ilitum kachinghon ladak ne akorte atum lapen social organization pen chenglok, intellectual atum pen chenglok, lapen itum ladak pini labangso anniversary kebi longlok lake ilitum kachinghon itum brothers atum akorte Jyotrika Siang alangli ako kachipiduk kachok pini labangso ilitum kaike kabor-i anti drugs pu ilitum kehang kehang asi angtong pen alanglitum ano nangkachibi pen alanglitum jasemet pen Jyotrika Siang aphan itum choro vek nangji, alangli laso platform kevan thek lapen monit aphan nelitum laso awareness dambom ahut pen alangli pen pen laso nang set up dun abang ke neli jasemet pen alangliphan si choro thu nangji. Je alangli isi drugs kechor atumlo pulo tangte monit atum a-life along ke ladak pen kopi koson pen nangman pon-e labang thang chinine. Sitame alangli halabangso kesung apor ahut je laso life, inut amonit aphan life abang ke alangli rai pondetlo. Lasi alangliphan pudamlo pulo tangte isi Arnam ateng lo si neli jasemet pen alangliphan kechoro pithulo. Je ilitum dak Arnam Langpi along ja, nelitum kaike ta nelitum pubomlo, lo charli asong pen Lumding Road KSA nelitum Arnam Langpi pen kaike ta pulo lapen awareness, anti drugs awareness arnivang ta nelitum dengponlo, mane aphan kangchek pen kaholo pen sitame dokok tahai. Sita labangso step nelitum pijo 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 pen nelitum laso step klem nangji, rai nangji, laso kesung pen rai nangji pu nelitum kaike kematha pen pini ningkan isi kechok along ke nelitum ning arong parpiklo. Lasi labangso akeso lake ilitum jasemet pen labangso center kedo lake ilitum Arnam Langpi mate Deopani Harvard Santipur alongsi dolo. Lapu MAC hem kedam atovar alongsi dolo. Lasi labangso keso laso rehabilitation center kopi aphan ma pulote lake jasemet pen raki kecho atum, non drugs kecho atum, tangho, biji kechipum atum tangho, halahai atum aphansi lake jasemet pen labangso rehabilitation center ke lake kepanong. Ladak only drugs kecho pudet de HIV pen chenglok, kaprek kaprek ok arlo ke keso heart disease pen chenglok, lahai kaprek kaprek symptoms aphan sitame ladak kemeji avarsai aphan sitame ladak do. Lasi neli jasemet pen Karbi Anglong arat aphan kepachini kangtung je mane atum jongsi keso jongsi laso jongsi dokok pulo tangte ilitum aphan dak contact non, ilitum akorte Jyotrika Siang alangli tame dak 24/7 si dolo. Lasi kopine kesung jongsi dokok, lason akesung kecho pen mane amumar atum mane bong atum jongsi dokok pulo tangte hadak ilitum prapjin pen labangso keso avarsai sitame ilitum chepajok pon nangji. Neli lamthe abang ke la-an pensi.